stage mai lang in hong ki gol leo chun pharte Club lungsit lang in stage mai lang hong ki gol leo chun pharte price of London na wicket Unaw FC to chullo te chulang in stage mai lang nung line up leo chun phante Unaw FC chullo line lang nung line up leo chun phante na price una dei lo le ka hop za diu tam tu nila individual hen lang champion runners hop do pd win pulal cha tun la chi ho sai pan pi o malung se tain langan hung din do pi le ke pa min ta individual ana panutin tu chung tournament ading top score inala piu let jamang JK Tire amain goal som la thuma khumahin omai le lung setain let jamang JK Tires top score prize yung la pi leo chun ki pamin tia top score, best player, best keeper hi individual sang kha kanung ki gong he ti chu ki pame abana ding best player ko ini gin chat vam okay tu chung tournament ading bula pada hung ki via final chan hin pui long champion hin lapi Mr. John from Unaw FC Kipame na ball hoye patinin patay na buwan lang na Kerel hoy tanan kisim di bora ko na day sana hiin abana best keeper Best keeper tu chung tournament ading champion anala unang siya ko na best keeper nala tay Zhang Minlun mong setan langain kung ning do ale chun ki parment
Ki pau me. Tu nabana tu chung first get fit ta 7-man open football tournament adinga runner up ay nala piu FG chul lo te lung se tay lang in manager captain long leo chun ki pau min te chul lo se chu player ho se chul lang in khat ve hong ki golo win lang ki pamin sullo te hi team nya dingo hin team khatin final a pe hin hiong le runner saman hi win mo ki pa pi win amasang ba patinin phathai bo win tin tournament ro sang lo ling je han ti chu dai sa nat bora ko na ka ponu hin te achai na dinga tu chunga dinga tu chung tournament adinga champion nila piu Unaw FC te lungse talang hin na prize ung kisan leo chun ki pau min te player ho se lang ay nung leo chun ki pau min te all the players bang chi hi chi lo tal na hi wa ui tal la lo han na bang wa không ai rồi na sab deu hi no ke chema sanga chu trophy hi sathum zo le nan nung tha kit deu mang thai lo di ki pau min unaw te jong patinin patay na po wintin tournament zo siyang zaw velong lo ling ji winti chu bora ko na dai sa na kan po ten ki pa me Unaw FC Unaw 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 ki pa men dam selin inin chi tautin loina lampia bol lo di